Allah'ım bizleri bereketten, huzurdan, hayırdan mahrum bırakma. Kalplerimizi doğruluk, dürüstlük ve güzel ahlakla süsle. Ey rızkın sahibi olan Allah'ım, bizlere helal, temiz ve bol rızık ihsan eyle. Allah'ım rızkımız uzaktaysa yaklaştır, zorsa kolaylaştır, azsa çoğalt. Veren el olmayı, şükreden bir kalp taşımayı bizlere nasip eyle. Her şeyi en güzel şekilde düzenleyen Allah'ım, bizi israftan, cimrilikten, tembellikten, korkaklıktan ve nefsimizin esiri olmaktan muhafaza eyle. Hayırlı kazançlar, bereketli vakitler, huzurlu yuvalar, şükreden diller, razı olduğun kalpler nasip eyle.